โอ๊ย ไมค์นี่มันต้องหันก้นไปทางนู้นเลย ใครมีไฟบ้างครับ นะ เอาเลย ต่อไปเลยเนอะ เราจะได้อธิษฐานพร้อมกัน ต่อไปเลยนะครับ ฮัลโหล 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 นะครับ พอได้แล้ว ครบทุกคนแล้วเนาะ ไปกันแล้วเนอะ ตั้งนะโมพร้อมกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante dīpadūpapupphavarāni ratanattayasseva abhipūjema. Amhākaṃ ratanattayassa pūjā dīgharattaṃ hitasukhāvahā hotu āsavakkhayayapattiyā. Ahaṃ buddhañca dhammañca saṅghañca imehi sakkārehi sakkaccaṃ abhipūjayāmi. ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาธูปเทียน และดอกไม้อันประเสริฐเหล่านี้ แก่พระรัตนตรัย กิริยาที่บูชา แก่พระรัตนตรัยนี้ จงเป็นผล นำมาซึ่งประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนาน จงเป็นไป เพื่อให้ถึง ซึ่งพระนิพพาน เป็นที่สิ้นไป แห่งอาสวะกิเลสเทอญ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussā Viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato pāhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ caraṇasampanno sugato lokavidū ssānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. viññūhīti. Svākkhāto ehipassiko opanayiko paccattaṃ sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno sāvakasaṅgho, sāmīci yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Supaṭipanno ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, ā ถึงตอนเดินบิณฑบาตอย่างเงี้ยนะ พอไปถึงแล้วก็อิดก็อิดนะ ใส่บาตรเสร็จก็ต้องปัดปอนอย่างหน่อย ปัดปอนไปอิดหน่อย ในบ้านแพะนี่อิดสุด เพราะมันขึ้นลิง แต่บ้านแพะนี่เป็นลิงนะ ขาลงนี่ม่วน ไหลลึกๆ นะ ขาขึ้นนี่ยากหน่อย ขาพลิกนี่ น้ำขึ้นดอย ลำดับต่อไปเราจะได้แผ่เมตตาร่วมกันนะครับ Buddho kammaṭṭhāmo kammacuti sambuddho กรรมอันใด ก็ขอให้ อโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ด้วยอานุภาพ พระสัมพุทโธ Pato me taṃ parajīvinaṃ sukhato cuti cittamettā nibbānaṃ sukhato cuti. ข้าพเจ้า ขออุทิศ แผ่บุญกุศล คุณงามความดี ที่ข้าพเจ้า ได้ปฏิบัติบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม ตลอดจน พระสงฆ์สาวก อันบังเกิดเป็นบุญ เป็นกุศล ข้าพเจ้า ขอน้อมนำ บุญญาบารมี ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้วนี้ อุทิศไปถึง สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั่วสากลโลก ทั้งบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ลูกหลานญาติมิตร บรรพบุรุษ เทวบุตรเทวดา เทพาอารักษ์ อินทร์พรหมยมยักษ์ นาคครุฑ โอปปาติกะ อมนุษย์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจน นรกภูมิเบื้องล่าง ขอให้ทุกท่าน ได้มีส่วน ในบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้อุทิศไปนี้ หากบุญใด กุศลใด ไปไม่ถึง ข้าพเจ้า ขออาราธนา อัญเชิญ พุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมี โปรดมาเป็นกำลัง ในการอุทิศ แผ่บุญกุศล ของข้าพเจ้า ให้ไปถึง สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั่วสากลโลก ด้วยเทอญ Buddho kammaṭṭhāmo kammacuti sambuddho. Imaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Imaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Imaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. สำหรับการกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับ ก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะ ขอความสุขความเจริญ ความอุดมไปด้วยโภคทรัพย์และอริยทรัพย์อันประเสริฐจงปรากฏมีแก่ทุกคนทุกท่าน เจริญพร